Gut. Fragen? Ezt hülyeségig nem lehet így menni. Ennél magasabb? Jó, akkor nem éri el az 1-10. Hogy jövő rám Ding Ding? Maha jó. Szép. Yes. Dann ist das großer Wald, gell? Hi! Hi! Hey, Bertian mit dem Stock! Ja! Das haben wir gar nicht geschaut, das klingt! Das ist aber alles gut! Millal puud ära koristatakse siis kui nagu 4 tükki on kõistendada? Siis kui on vajadus. Whenever there's a need. When there's a need. So also pick käige läbi, küsige, uurige, mida õppida saab, kuidas õppida saab. Kui üsna pea on järkumisest pelgased rajale minemas, siis oma teist ala sooritama. Jensen Lökkl ja Bertjan Spolders, numbril 2 on Spolders ja Lökkl 19. Käige läbi, küsige, uurige, mida õppida saab, kuidas õppida. Läheb käima. Nii et väike riigi esindajad Sloveenid, aga tugev, tubli, tulemuslik spordiriik. Ja super aeg! 13.74! Ja pakkuma siis oma tooteid ja ostmeid.
kätte, kuhu jõuab, kui oled tugev ja on sõrk. Congratulations!